Di maperde agad ti nairait. Adu na laman. Ni, nakaunakan. Makasidsid la unay ni baketkon kay. Bagsik a, nakaadukan, oh. Dinak pay iyaban met. Nagsapa ka na panto. Oh, pa niya. Oh, itlog! Tattay ka pa itoy, di pay nakita, oh. Itlog ni Boy. Swerte ka, Diyos. Napangsit sika, ibbong samay. Ba? Pwede ako na. Ibbong! Hoy! Apay papanam? Papanam? Kapalat ka sida na. Oo, sida yung tira. Ano kaya mo, bisikol? Bisikol lang mala jay? Yun, ha? Babalon ko rin. Kaya mo? Partakam. Magkatawa. Kakabisikol. Katawa, katawa. Balonem a ti sabamon ni, sayang. Ta adda pamigsam idiay. Kanagtuyen, ah. Kanagdala, oh. Lukon. Ay, mas mansi daw. Ay. Sa mana nagrigat lagi, halagan aya. Ay, ay. Huh, wakas. Sapay la koma ta adu maalana nga bisukol, ta adda man masidan. Naniniwala ba kayo na itong fairings na 'to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible 'yun, mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas, pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Wakas. Sapay la koma ta adu maalana nga bisukol, ta adda man masidan. Ayun. Sariwa iti bisukol. Adobo. Kanya ta madi maibusan ti bisukol a. Agpartakta pay agpaadu. Bugla din ta makan, madi nga sayang. Ayun. Este kulay na. Foreigner sa ate, ah. Bali kulay na, eh. Ish. Grabe naman 'to, eh. Ibaak sa mga tao, eh. Gapuna pay la bakasyon, nag-ala-ala bisikulan. Naggaget man daytoy nga taon. Punay yung boy. Gapu la ti bakasyon, agal-alaka bisukol ay, apay awan kuartam? Siyempre, naumaak ti seafoods, di bisukol met a. Nagadu pag-alami iti pay naraupan. Apay nagkaro ka met tayo. Tapno madi maperde agad ti nairaep. Adu na la man? Ni, nakaunakan. Makasidsid la unay ni baket ko kay. Ang bagsika, nakaadukan, oh. Dinak pay iyaban mo, eh. Nagsapa ka na pantog. Oh, pay ni Oh, itlog! Tatay ka pa ito, di pay nakita, oh. Itlog ni Boy. Swerte ka, George. Napangsit sika, ibbong samay. Ba? Pwede ako na. Ibbong. Kuna no tsambakon. Adi no nagalam ti adaw? Ta, dutta, uray ta ni bangir nga silong adupan. Di ta ni, kababay, di nagrap ta ni, oh. Apa mo asak-asaken, kay rarag pay laeng. Di na pay kayat ta madalusan, maikkat di bisukol na. Oh, adi ni, oh, wen pay so, ti dagkapet. Ti dagkapet. Kita man. Oh. Agkapkapet daytoy ni, kabalangagan, supay nga tulong tato di kwa, manalaw. Kami, kanon da mo lataw. Adu pay isu toy, ah. Sugam nagadu na alamon. Ni, nagdakkel ni Boy. Ala? Kakanal swait, ah. Libre ta man ti kutoy, pangdua nga kaanan. Iadobo ka to, namaga. Ni, ni. Ang baling kagawid ang Boy, adu na alamon. Bati naktuyoy. Kurang pay atoy, basit lang atoy no masukto. Ni. Pigsa nga mangan agadi kabalay ko. Ay, sisidada mo ti bisukol agidi kabalay mo. Hindi dagiti agsidan, padasin da. Agidi nga kasi nga bagbagi, pang karne lagi jay. Ni, kita man ni, kay raraw pay laeng ko. Inarak ti sukulin. Awanan a mabati no kasta. Ni, nagadu pay itlog na, day. Oh. Yusef, ni. O, ito na, nagtakkel na eh. Nagtakkel nga rugit. Oo. Ayun, oh. Nagbalagbasit pa di itsura na sika ni. Kasiguro ato, agmaya. Kuata. Hybrid. Basta lumabalabagak eh. Agado ni Boy. Dini, dini. Ni na di met magnaali, bigin na met, nagrigat kita. Tuloy ka, ah. Kita garod. Naluto na ta, sigang mau. Mabalin latta sa pinariana to, ya. Uray babasit, imimas babasit kaysa darakkel. Dapat nga bugyan. Pareha nga dati ko, ano. Oh, labas sarabong kanya kaon. Kamuti na. Ano naman ti magatang ko, puro inyog, nagadung inyog itaw. At least naramanak ti inyog ti kua, Siargao. Sumulalasan na. Adu mo chicks jay, boy? Ay, adu, ah. Dangarot ti kua jay. Nakatungtong ko, foreigner. Kunana kaniak, "Hey, guwapo, what's up?" Kunana. Tapos dinirdiretso na mga English ay. Oh. Hindi mawatan. Tinalawa ko na. Ikaboy kan. Guwapo ko kunada ka handsome. Di mo na nasumbatan na diyan. Kaya mo mitin kay alanganin ti English ko, di. Tsaka di ko mas basarak ko latan, ah. Pero English karabaw ko magayam na, ah. Una. Nagdaka ko ma, sayang ay. Ha, saka di manigbalin na di, ah. Glengak ti English. Nice. Pay taga din umadi foreigner nga nakatungtong mau. Diak ammo, kasla ko. Sabali aji accent na. British accent sana, madik mawatan di English na. Ah, British. Ay, narigat talaga awatan ni kasjay. British. No Amerikano, mabalin pay. Kayang-kaya kaya no British, narigat ajay. Ay, kasano ya ti kuana ajay, pinagkaiba na? Siyempre, adda ti accent na garod. Accent? Accent. Madingalugan, ah. Ni, nagadu ni Boy. Ha? Apay kasdi ti kulay dagiti ay, nagpudaw da nga dati batik-batik na. Ha? Kasdi da nga talaga no British. Apay sitayo tupay ni. Nagisit tayo kada batik-batik tayo nga kamanaw. Bali, adi batik-batik tayo, skin disease adi. Kamanaw mo, di ba naggatil adi? Masya lagado kamanaw tubot kaw. Naiwaras pa yun, ah. Yata pagagas jay, anda dasay. Kunada ki mabalin kano diay bulong paria. Sa, mamatika met. Ito met ti bagbagada kaniak idi ubingak. Bulong kamiring, amo mabalin pay. Tapos, di la lalo gummati laeng. At least, maikkat. No kudkudong ngamin ay, sumabali kulayna. Amo, agasanen ata, no dirdiretso nga pumudawkan. Sabagay, adi met la balakko, eh. Ngana dumanon ti rupak ta pumudawak. Awanen, eh. Dusatan na naman. Duatan. Puro siak ni. Iadobo la nga magabi ko ni. Tan, puto tayo. Sabagay, ah, dumit ketdi a tinalakon. Habang magbangnatas, bitbit ta pay, ah, ta madagdagan pay. Huh! Naman si Daumen. Masatoy.